Coral Putman Dwi, dwi'n byw yn Rhylewis. Symudais I I Gymru tua dwy flynedd yn ôl o Reading. Penderfynais I ddysgu Cymraeg achos dwi'n astudio mathemateg, y gradd mewn mathemateg gyda phrifysgol agored. Gobeithio dwi'n bod athrawes a hoffwn I dysgu mathemateg yn phrifysgol Cymraeg. Pan symudais I Gymru, roedd problem mawr I ddysgu sut mae dweud. Mae dau gi, ter cath a pimp cwningen gyda fi a chydyc. Dwi'n pasio llawer o'r amser I daclu sy'r tŷ. Yn fy amser sbar, dwi'n hoffi gweithio yn yr ardd. Dwi wedi bod tyfu llysiau a dwi'n gwaedillad i'r teulu. A dwi'n gwyfoddoli yn y parc Taff Bargwyd. Yn y canolfan mellwynog, mae nhw'n llawer o llyfrau yn Cymraeg. Ach, mwynhais I llyfrau o bethau'n gwenas, fel Blodwyn Jones. Mae hi'n gweithio yn y llyfrygel, yn y gogledd. A mae hi'n astudio Cymraeg. A mae hi'n cariad a'i athro Cymraeg. Mae'n really, really doniol. Hoffwn I dysgu Cymraeg es fy mod I'n berffaith. Falle yn 10 mlynedd, byddwn I fod tutor Cymraeg.